Quran, napannurung Karaeng Allahu Ta'ala mange ri Na'bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampabattui mange ri iangasenna rupataua. Quran iami antu mu'jisa' kaminang malompo. Lompoi nasaba' nala'langi alanga nanata'gala' otere'na wattua. Quran kipa'jari bate jo'jo'. Jo'jo' kipinawanga ri kalipuna tallasatta. Quran kipare' singara', ansingarri balatu pammaloanta, kipinawangi mannannungang, namannannungangki' nasingarri dakka-dakkata. Quran angngerang parenta napappakainga'. Parenta kigaukang napappakainga' passanggana.